Jæja, góða gestir aftur. Mér sýnst allir verið búin að fá sér og sestir. Þannig að ég verið bjóða okkur velkominn á þennan opna kynningafund Landsvirkjunar áhrif orkuvinnslu á hreindýrastofninn. Við erum með fjögur erindi hér á eftir og í þessum erindum verið greint frá bæði rannsóknum sem átti sér stað fyrir tíma Kárahnjúkavirkjunar. Rannsóknir ná alveg 50 ár aftur í tíman og svo þessa sérstaku rannsóknir sem hafa verið gerðar vegna hugsanlegra áhrifa af virkjuninni. Og fyrsta erindið, það annars vegar vöktun og virkjanir, svo annað erindið burðanvöktun við Snæfell og Hálslón árunum 2003-2013, þriðja erindið burðarsvæði Snæfellsjarðar og síðasta erindið gróðukort af útbreiðslusvæði Snæfellsjarðar. Fyrirkomulega hjá okkur í dag þannig að hvert erindi, við gefum 20 mínútur í hvert erindi og hérna þegar aðilar eiga 5 mínútur eftir þá mun ég gefa þeim gula spjaldið og þegar aðilar eru búnir með tíma sinn þá fá þeir auðvitað rauða spjaldið og, hérna, og skipað að fara hér úr púlti en ef aðilar halda sér innan tíma að þá hugsunin svo að þá eru leyfðar spurningar upp að þessum 20 mínútum En annars þannig að það vera almenna spurningar og umræður í lok tímans. Og þetta þá hugsa þannig að við náum að klára þá erindin svona fyrir 5 og síðan geta verið þá langu tími spurningar og umræður varandi öll erindi eftir á. Þannig ég ætla að byrja því að bjóða hér Skarphéðin Þórusson velkominn upp og hann ætlar að tala hér hreindýr og vöktun og virkjanir. Rosa þund. Það komið í sæl, það gleðir að sjá hvað margir mættir, en efnið mikið og tíminn naumur þannig að það best að byrja á þessu. Þarna horfum við yfir Kárahnjúkasvæðið, Kárahnjúkarnir og lónið að fyllartætti tekið í júli, 12. júli minni mig 2012. Og ég ætla semst að fjalla virkjanir og vöktun, aðalega þessa vöktun sem hefur staðið síðustu 15 árin og koma lítillega inn á það sem að var gert fyrir þann tíma en þetta byggir náttúrulega allt á því. En ef við kemum hérna fram að þá ég búin að vera í þessu mjög lengi, ég byrjaði 1978 og var síðan alltaf viðloðandi þar til að náttúrustofunni var falin vöktun hreindýranna árið 2000 og þá var alltaf mitt aðalstarf. Ef við förum svona bara hratt yfir söguna að þá voru þessar rannsóknir 1978 til 1983 sem náttúrufræðistofnun innt af hendi Það náði reynda til alls hreindýrastofnsins, þannig að þetta var semst vistfræðileg úttekt á hreindýrastofninum og við skiluðum síðan skýrslu 83 vistfræði hreindýrana og Kristbjörn Egilsson fæð og beit hreindýran. Það sem gerist næst að það ákveðið að virkja og það semst umhverfismat og náttúrufræðistofnun sá það en náttúrustofan sá umhverfismat vegna hreindýranna og þar skrifum við skýrslu ég og Inga Dagmar Karlsdóttir. Síðan núna síðustu árum þegar við fórum að reyna að meta áhrif virkjanna eða framkvæmdana á hreindýrin að þá og það mun ég fjalla á eftir
að niðurstöðu þeirra rannsókna komu út núna 2014 og við unnum það sama, ég og Kristín Ágústdóttir sem hér og á heiðurinn af öllum kortum þar og megninu af tölfræðu úrvinnslunni. Síðan fleira sem var gert á þessum árum að það var fylgst með burðinu nákvæmlega, það var svona veiki hlettinu þar sem við bentum á þarna upphafi, að við vissum kannski minnst burðin. Og þar var það Kolbeinn Árnason sem að flaug hér á vorin og taldi, hann mun segja frá því og eftir. Og síðan var lögð áhersla á burðin og burðasvæðin og það sá Rán Þorarinsdóttir og hún mun segja frá því og eftir. Og síðan í tengslu við talt saman voru gróðukort sem Náttúrufræðistofnun vann að og Guðmundur Guðjónsson segi frá því. Þannig að ég mun ekki tala mikið það. En eins og ég nefndi þá að Náttúrufræðistofan sem var ferið með lögum samkvæmt vöktun hreindýrastofnsins vöktunum að færi til Náttúrufræðistofnunar árið 2000 og þannig að inn í þessum athugunum þá nýtast þær niðurstöðu sem fást úr þessari almennu vöktun. Ég ætla nú ekki að fara nákvæmlega eða ítarlega í þessa framkvæmdi því þekkja þær þar sem að umræða ræði eru fyrst og fremst þessi lón og það eru vegir og síðan náttúrulega framkvæmdirnar meðan þær eru. En svona bara til þess að rifja aðeins upp söguna þá þetta mun skaplegri heldur menn voru að hugsa hérna í gamla daga. Þegar ég byrjuði þá var inn í myndinni að sökva Laugavallardalnum. Það var einn möguleikinn og fleiri dölum þar að það voru fullt af hugmyndum. Og síðan þessar hugmyndir að hafa veitu á Eyjabökkum og grafa síðan, vera með opna skurði út á heiði og þar voru stóð miðlunarlón. Þetta náttúrulega bara hátíð þegar menn sáu það að borga sig að bora. Allavega hugur hreindýranna, þau kættust mikið við það þegar það kom til. Og þetta er svæðið, þar sem við köllum Snæfellsöræfi, Káranhnjúkarnir og Snæfelli í miðjunni. Þetta er sem sagt aðal, hefur verið lengi aðal sumarbeitiland, svo kallaða Snæfellshjarðar. Dýrin sem ganga á þessu svæði á sumrin, við höfum skipt þeim í tvær hjarðir og á hægri myndinni sjáum við kort að veiðisvæðum, það er svæði 1 og svæði 2 og Snæfellsjörðin gengur á báðum þessum svæðum og við köllum dýrin sem ganga á svæði 1 Norðurheiðahjörð en dýrin á svæði 2 köllum við Fljótsdalshjörð. Það er rannsóknarspurningar sem að vöknuðu þegar vaktaskildi áhrif framkvæmdanna sem var gerð krafa þá þannig að vakta áhrifin á starfstíma, 10 ára starfstíma virkjunnar, voru, ef stendur hana, hvort að framkvæmdnar tengdar Kárahnjúkavirkjun og Jökulsár og Hraunaveitu hafi haft áhrif á Snæfellsjörðin og þá hvernig, hver eru heimasvæði þessara dýra á mismunandi tímum og hvað mótar þau, hvaða landsvæði og gróðurlendi nýta dýrin sér og hvernig ferðu þeirra háttað á mismunandi tímabilum og hvað mótar það er ferðin. Og til þess að svara þessum spurningum að þá náttúrulega nýttum við okkur þessa hefðbundna vöktun Náttúrufræðistofnunar við söfnum sem sagt upplýsingum allt sem varðar hreindýrin í tengslu við að nýta stofnið skynsamlega en það sem gert var meðal annars var að kaupa staðsetningatæki í samstarfi við Landbúnaðarháskóla Íslands og þau voru hengd háls 11 hreinkúa, reyndar aðalega 8 kýr sem að tengdust þessu svæði, það voru 5 kýr í Fljótsdalshjörð og svo 3 kýr í Norðurheiðahjörð. Og svo voru þær upplýsingar sem fengust úr þessu krufða til mergjar og á sama tíma þá eða reynda að byrja að rána fylgjast með burðinum 2005 eimar rétt en hún mun segja ykkur frá því á eftir. Og svona mjög stuttaralega með helstu niðurstöður að þessan kýr, þarna sjáum við alla staðsetningarnar, þær sýndu það að kýrnar í Norðurheiðinni, þær
heldu sig þar og dýrin á fljóstseðinu eða fljóstkjörðinu heldu sig þar. Það var engin samgangur eða sást á þessu á milli. Þó þekkja menn náttúrulega dýrin hlaupastundum yfir á milli þessara svæða. Núna bara síðast fyrir hálfum mánuði þá var 40 dýri á Vaðbrekk og þau skrupu yfir á túnin á brú. Voru þar í 2-3 daga en komu síðan tilbaka. Þó að sé að þau komist yfir nokkrum stöðum að þá virðist þarna vera nokkuð glöggur aðskilnaður. Og síðan voru reyndar nokkuð dýr með á fjarðarsvæðinu sem þarna gulu en þau voru fá og það voru ekki fjallega þau hér. Síðan út frá þessum staðsetningum og þá gátu við mótað þeirra heimasvæði og rannsóknarsvæði tók með að því. Og eitt af því sem var skoða hvort að mannvirki ýmis mannanna verk, hvort að þau hefðu áhrif á ferði dýrana og það virtist svona í fljótu bræði ekki vera nema helst þá að það hefði áhrif á keldar kýra vorin að þær fældust mannvirki. Það eru svona kannski þar viðkvæmustu en við fundum þó fyrir því að það hefði verið betra að hafa ítalari gögn semst ef við hefðum byrjað fyrir framkvæmdunar til að bera saman við þeim. En því var ekki að heilsa. Síðan með nýtingu gróðurlenda, þarna kortlagða svæði sem að Guðmundur mun segja ykkur frá og eftir og ég ætla ekki að fara í ítarlega pælingar hér en það svo sem kom kannski ekki mikið á óvart að dýrin í Norðurheiðahjörðinni, þau heldur sér mikið í víði, móa, það sem er töluvert að fléttum, á móti því að dýrin á fljóstseðinni voru meira í starar, stinnastara móum. Það er miklu minna fléttum en það var líka kannski áberandi að dýri virtust vera miklu meira á ógrónu landi í Norðurheiðinni. Það er náttúrulega stór svæði sem líkt gróin. Þetta kannski ekki alveg ógróið, þetta sem minn en 10% gróður. En þau fóru líka miklu meira þar sem við sjáum á eftir. Beinar afleiðingar af framkvæmdunum. Það eruð ekki miklir árekstrar eða katastrófur. Eina katastrófa má segja var umferðin á heiðinni sem var að vetralagi í skammdegin og það var hálka þannig að það voru nokkur hendir kerð niður 37 í það heila og fljóstaseiðin átti meti mjög lengi, það voru 13 kýr sem voru kerða niður af einu manni en eftir að framkvæmdu lauka það hafa verið gett einasta dýr orðið fyrir bíl á heiðinni, enda umferði náttúrulega miklu minni og náttúrulega sára lítil á vetuna. Með heimasvæðin að svona í stuttum máli þar sem kom út úr því var töluverður munur á milli þessara svæða og þá aðalega í því að heimasvæði voru töluverð stærri, marktakt stærri hjá dýrunum í Norðurheiðinni. Og það var mismunandi eftir tímabilum. Mest áberandi er hér á veiðitíma að heimasvæði, það er að segja hvað dýrin nota stórt svæði á þeim tíma, er lang stærst og meir en helmingi stærra heldur en heimasvæði á fljóstaseiðinni. En ef við skoðum þetta myndrænt, við vorum semst með 8 kýr, en ef við skoðum bara 2 kýr úr hvori hjörð, að þá og hérna eftir tímabilum að þá og kíkjum fyrst á Fljótsdalshjörðina að þá er þarna gríma sem var svona dæmigerð Fljótsdalskýr. Við vorum náttúrulega með ákveðnar hugmyndir hvernig dýrin höguðu sér og gríma hagaði sér nokkurn veginn í samræmi við það. Hún gekk á vetrum út á Fljótsseiði, fór inn undir Snæfell að bera vorin og fátt við kom þar á óvart. Ef við kíkjum á burðin og þá sjáum við þetta græna tákna kjarnasvæðin. Kjarnasvæðin er stærst þannig kringum Laugafell burðin, þar barum. Við náðum henni 2 vor, seinna voru þá barum ekki og þess vegna er svona víðáttumaukli flekkir þannig kringum Eyvindarfjöllinu og því svæði. Þannig við sáum mjög greinilegan mun á því þegar hvort þær báruð ekki og líka út frá ferðu þeirra.
náttúrulega umburðin að þá hægði mjög á ferðu þeirra, þannig að við gátum sé nákvæmlega hvaða dag þær báru út frá því hvaða hreyfðu sig mikið. Síðan var önnun hnefla, hún var ekki dæmigerð, hún hagaði sér öðruvísi heldur við bjuggust við. Við náðum henni á móti skjöldungsstöðum í hneflinum. Hún fór í reyndar inn brúnir og inn á vesturaræfi til að bera bar við jökulkvíslina. En síðan fór hún ekki eins og hún átti að gera út á fljótsaseiði að hausti, heldur fór í austur og lenti niður í Hamarsdal og var að þvælast þar niður á svæði sem við köllum svæði 7 sem að fljótsdalsheiða dýr áttu ekki að gera. En þetta svona endurspeglaði kannski það breytingar sem voru að gera þarna, dýrin voru að færa sig í austur. Ef við kíkjum í norðurheiðina, þá var það hún Ranga sem að festist í girðingu við Rangalón og við Eiríkur náðmenni þar. Hún var svona tæmigert norðurheiða kýr, fór inn í Kringisvonan og bar þar og gekk síðan út á Jökuldalsheiði á veturna. En þar var líka hlíðarenda sem að hagaði sér öðruvísi, hún bar ekki inn í Kringisvonana, reynda náðu bar hún ekki þegar eða hún misti líklega, en var út á Jökuldalsheiði burðin og var lítið í Kringisvonanum, leitar aðeins við, en hún fór seinni part sumars í einum rykk á 7 dögum frá Kringisá og út að Hafralóni og dvaldi þar síðan í 10 daga. Og það voru svona fyrstu merki þess eða sem við sáum að dýri voru að leita norður eftir. Ef við kíkjum á ferðu þeirra og berum það saman að þá var aðal munurinn þetta er það sem þau ferðast við þess að þau voru staðsett á 3 klukkutíma fresti. Þannig að þetta mælir og sýnir fjarlægð á milli 2 punkta. Og aðalmunurinn fólst við því að kýrnar í norðurheiðinni, þær hlupu 1500 metra á 3 tíma fresti á veiðitímanum meðan Fljótsdalsheiða kýrnar hlupu bara 1000 metra. En síðan var þetta náttúrulega aldrei breytilegt eftir kúm, einstaka kýrur sýndar hérna hægra megin. En hvað veldur, vitum við kannski ekki nákvæmlega, menn velta fyrir sig hvort að hlut veiðanna, hvort að þær fælist meira eða hlaupa meira í norðurheiðinni, það ýmislegt sem bent þess. En ef við kíkjum á fjölda dýra að þá á þessu svæði, að þá svona almennt þá tvöfaldaðist hreindýrastofninn á þessum árum 2009 og við teljum að nokkuð stöðaða síðan. Snæfellsjörðin sem er hér til umfjöldunar stækkaði 60% frá 2007 en minnkaði síðan bæði vegna útflutnings þau fóru leitu út af fljótsdalsheiðinni bæði í austur og norður aðalega þá í austur en líka vegna veiða. Það var semst ákveða að fækka dýrunum á fljótsdalsheiðinni handvirt. En eftir 2011 þá er hjörðin farin að stækka og stækkunin er fyrst og fremst í því sem við kallum norðurheiða hjörðin. Það er breytingar sem að urðu þannig 2000. Við sjáum að 2000 fjólubláa súlan eru vesturaræfin. Vesturaræfin voru og hafa verið í gegnum tíðana aðal sumarhaga hreindýra í Snæfellsjörðinni. En það gerðist eitthvað hann að því miður gáttum ekki tala 2001. En 2002 að þá höfðu þau flutt sig út á fljótsdalsheiðina. Og það gerist áður en að Björn Sveinsson byrjaði á vegagerðinni heiðina. Þannig að það var ekki vegagerðin og framkvæmdirnar sem að ýttu þeim þangað heldur var það byrjað áður. Síðan gengu þau á fljótsdalsheiðinni þannig að næstu árin og fjölgaði og við höfðum ágjör að því þannig að handvirt var þeim fækkað. Og síðan var það hérna 2010 að þá leituðu í austur, yfirgáðu fljótsdalsheiðina og gengu mest eftir það á því sem við köllum austurheiðar sem er þá bara er hérna er Flatarheiðin og Öxi og svæði hérna austan við Snæfell. Norðurheiðahjörðin, hún sem sagt kom og gekk mikið í Kringisvonana og vorin kýrnar báru þar. Það var nokkuð stöðugur fjöldi þar alltaf.
En og það var þekkt að þar voru stór hópur af rífullónum törfum. En þeir yfirgáðu rana, vorum 100 tarfar, þeir sáust það síðast 2006, ekki einast eða hvort það var einn, 2007, gengu eftir það út á Jöfnaseiði í Sandfelli eða Norður Vopnafirði. Og síðan fjölgaði dýrónum í Norðurheiðinni jafnt og þétt, það var miklu minna veittar. Síðan kom eitthvað úr Fljótsdalsfjörðinni þangað yfir. Og í sumar þá var ekkert dýr í talningunni í Kringilsfjörðinni og dýrið þar kominn upp í 1125 dýr. Hvernig þrýfast þau? Þau þrýfast vel. Fallungin alltaf mikill, sérstaklega í Norðurheiðinni. Og þarna sjáum við munið það er bláa og græna. En við þurfum ekki að hafa ágjör af því þau hafa. Á þessum tíma þó að lónið sé neikvægt og framkvæmdina með voru, að þá má segja að jákvægt hafi verið stofnun Vatnajökulsþjóðgarðs. Þar friðland kringu Snæfell og síðan eru veiðar ekki heimilaðar innan þjóðgarðsins fyrir en 15. ágúst sem annars byrja fyrsta. Ástæði fjölgunnar. Mildi vetur líkamlegt ástand gott, náttúrulega dánartíðni lág, frjósemi mikil og síðan náttúrulega kvótin eða vist sem sagt fjöldin mótast að því hver kvótin hvað mikið veitt. Og við getum tekið þetta saman og sagt að burðar og beitiland fór undir lón, hagaganga breyttist, líklegt að breytt tíðafar uppsöfnu langtíma áhrif, framkvæmta og aukin ferðamannastraumur hafi breytt hagagöngur hendur og snæfellsöðræðum eftir 2000. Og í framtíðinni, svona í mínum huga, þá hefur maður kannski einna mestar áhyggjur af auknum túrisma. Það er búið að opna þetta svæði með uppækkuðum vegum og slóðum um allt og það eitthvað sem þarf að hafa í huga en auðvelt að skipuleggja en menn hafa bara vita á því í tíma. Takk fyrir. Engin meina góða spurningu hérna. Það búin að heyra táður svo. Það á helst að sækjum dýr. Herri, þá var það næst, það hún hérna, takk fyrir Skarpiðinn, kjálega, áhugavert erindi. En næst það hann Kolbeinn Árnason og hann frá Háskóla Íslands og hann ætlar að tala burðavöktun við Snæfell og Hárslón 2003-2013. Það sendið 2003 í titlinum. Hvað hérna þín? Það hérna. Þetta hún. Sem sagt, allt annað titill heldur en Óli Grétar kynnti. Það kynna hérna vefsjá. Sem gerð var upp úr niðurstöðum hreindýratalninga Verkfræðistofnunar Háskóla Íslands á áhrifasvæði Kárahnjúkavirkjunar og þessar talningar stóðu yfir í 21 ár, frá 1993 til 2013. Aðeins örstuttu formáli með þessum með glærum. Áður en ég sýni ykkur vefsjána sjálfa sem verður opnuð mjög fljótlega, kannski bara næstu viku á heimasíðu Náttúrustofu Austurlands. Þetta kannski að byrja fyrst á þessari hérna. Að þetta eru alls 44 talningar, það var talið öll vor, miðjan reynt að telja að hafa fyrirtalningu að það voru tvær. Svona upp úr 20. maí og síðan aðra talningu miðjan júní eða upp úr miðjan júní. Þetta byrjaði með einni talningu fyrstu tvö árin, síðan voru tvær talningar 95-97 en 98-2002, semst í 5 ár, að þá eru 3 talningar og eftir það aftur 2 talningar.
Talið var á Kárahnjúkasvæði í þessi 21 ár en á Eyjabakkasvæði aðeins helming af þessum tíma seinustu 11 ár. Þetta eru 44 talningar í allt. Þessi glæra, hún segir svona helstu atriði í sambandi við þessar talningar, tekur saman helstu atriði, þetta eru talningar með myndatökur flugvél, þar sem flogið var eftir sömu fluglínum, samsíða fluglínum á Kárahnjúkasvæði með 1000 metra millibili, sem flokna voru með sama hætti á hverju ári, ljósmyndirnar teknar með reglulegu millibili, þannig að ljósmyndaþekjan var svona 30-35%, En síðan þegar sem hjarði sáust á milli fluglína, við vorum á flugvél með svona kúlugluggum á báðum hliðum, þar sem einn talningamaður satt hvorum megin og fylgdist með, að ef það sáust hreindir að hjarðir á milli fluglína, þá voru teknar lykkjur eða krókar yfir þær hjarðir og teknar að þeim lykkjur. Síðan er heildarfjöldin hann er metin út frá, eða reknaður út frá þeim dýrum sem sjást og hlutfalli myndaþekjunar og þeim dýrum sem ekki sjást meðan á talningunni stendur. Á Eyjabakkasvæðinu voru þær helmingi gistnari, fluglínurnar, 2000 metrar á milli fluglína og ekki tekna myndir nema það sem dýr sáust. Þetta var bara hreinlega vegna annmarka á lengd flugsins. Við komum fljúgandi frá Reykjavík, flugum yfir svæðin og flugum til Reykjavíkur aftur og sum þessara fluga voru 8 klukkutímar eitthvað svo liðis. En þetta er sem sagt, við voru 44 talningar í allt, það þýða 21 skýrsla, ein skýrsla var skrifuð fyrir hvert ár og það er sannleikina með ein manneski hérna inni sem hefur lesið allar þessar skýrslu. Það er ekkert gaman að fara í gegnum þennan bunka ef menn vilja skoða niðurstöðnar og bera þeir saman. Og það er svona ástæðan fyrir því að farið var út í þá hugmynd að búa til vefsjá fyrir niðurstöðu talningarnar. Fyrsta leið til þess að gera niðurstöðnar sýnilegri og aðgengilegri. Í öðru lagi til þess að auðvelda samanburð á niðurstöðum og greiningu. Og svo í þriðja lagi til þess að jafnvel að gera niðurstöðurnar þannig og garðið er hægt að tengja þær öðrum gögnum, sem sagt að búa til þarna landupplýsingakerfi. Og í þessari vefsjá eru samantekt á öllum þeim upplýsingum sem til eru um þessar talningar. Þar eru hnitsettar niðurstöður ofan á korti eða gervitúlamynd. Það semst fjöldi fullorðinna dýra og kálfa á hverjum stað. Það eru allar skýrslur aðgengilegar í gegnum þessa vefsjá. Það eru yfirlitsmyndir sem sýna aðstæður, sem sýna skýjafar og snjóalög. Það eru úrdrættir fyrir hverja talningu um sig. Og síðan er svona yfirlitum niðurstöðu tekna saman í stöplareiti. Það eru nokkrar leiðréttingar sem hafa verið gerðar úr skýrslunum, sem sagt að dýr sem voru rétt utan talningasvæðisins og voru ekki talin með í einstökum skýrslum að þau eru tekin með í þessari vefsjá. Öll gögnin sem notuð eru í þessari vefsjá sem eru gervitunglega myndir, kort, myndir og annað, eru í eigu Landsvirkjunar og bera því engan kostnað fyrir stofnunina. Og við gerð vefsjárinnar og veflausnarinnar var engöngu notaður gjaldfrjáls og opin hugbúnaður, þannig að það er engin kostnaður því fylgjandi heldur. Þannig listi yfir þennan hugbúnað sem var notaður, skiptir kannski ekki máli hér og nú, postgis, gagnagrunnur, geoserver sem heldur utan gagna safnið og gerir mögulegt að birta gögnin á vefnum, open layer sem notað við útlitshönnun, en gögnin eru geymd á vefþjóni sem sennilega verður settur upp hjá Náttúrustofu Austurlands mjög fljótlega. En sem sagt að niðurstöðu setningin er þessi að þetta er vefur, vefsjá og landupplýsingakerfi sem er hægt að þróa áfram
og hægt að bæta inn á nýjum og öðrum gögnum ef menn vilja. Þetta svona grunnurinn kominn, en ef menn vilja setja inn á upplýsingar til dæmis gróðureiti og með til dæmis texta, skrám og myndum og öðru slíku, þá það hægt og tala nú ekki til dæmis GPS-lóðir, hreindýra eða eitthvað svoleiðis. Þetta var formálin, þetta búið og nú vil ég komast út úr þessu og inn á vefinn, hvað ger ég? Það þetta hérna. Þetta vefsjáin, hún kemur upp á þessum stað, hún kemur sem sagt upp, nú hef ég enga mús og styrða putta, en þið sjáu hér að á þessari línu hérna, láréttu línu, höfum við sleða sem færir okkur fram og aftur í tíma. Hún kemur upp í fyrirtalningunni 2012 og við sjáum hérna niðurstöðurnar. Hvernig stækka ég upp? Kann það nokkur? Súma inn. Þessi. Að hérna getum við súmað sem sagt inn og út og sé þá nokkuð þokkalega vel hvar dýrin eru staðsett á hverjum tíma. Við sjáum hérna mismunandi stóra depla sem gefa til kynna stærð hópana, hreindýra hópana á hverjum stað. Það sem litur og stærð á þessum hringjum segir til það hvað mörg dýr eru í hverjum hópi. Við skoðum hérna talninguna hérna, þá fáum við hér yfirlit hverja talningu fyrir sig, aðstæður, veðurskilyrði, uppákomur ef einhverjar voru, niðurstöðurnar með óvissu, niðurstöður á Eyjabakkasvæði og svo athugasemdir. Hérna fyrir neðan er síðan þessar kökur hér, sex flokkar, þar sem stærðin og liturinn ræðist að því hvað eru mörg dýr á hverjum stað. Við getum skoðað hérna til dæmis þetta hér, að þarna eru 40 dýr með 29 fullorðin dýr, 11 kálfar, 40 alls og lenda þá í þessari köku hér, þessum lit og þessari stærð. Þessar örvar hér, þær eru yfirlitsmyndir. Það eru myndir sem eru teknar, skámyndir sem eru teknar úr flugvélinni meðan á talningunni stóð og sýna hvernig aðstæður voru. Þessi mynd er tekin þarna til norð vesturs og sýnir Sandey, hérna eru stíflurnar. Hér er Herðubreiði bak sín og sýnir hvernig ástandið var á talningasvæðinu. Hérna er greinlega sem sagt mjög blautt þegar þessi talning fer fram. Önnur yfirlitsmynd tekin í hináttina, hún sýnir sem sagt yfir lónið og Snæfell í baksýn. Þessi hér, við sjáum mynd, bakgrunnurinn er hér gervitunglamynd, innröð gervitunglamynd frá árinu 2002. Gróðurinn er rauður. Ef við viljum skoða gróðurinn frekar í grænu þá er hægt að skipta hérna mynd. Þetta er raunlitamynd frá 2008, innröðmynd frá 2008, raunlitamynd frá 2010, það eru ekki mikla breytingar sem verða þarna á milli þessara mynda á þessu árabili og hérna er síðan innröðmynd frá 2010 líka. Kort er hér líka, atlaskort sem sýnir okkur kannski helst örnefni á staðanum. Getum lesið þarna örnefni á þessu korti sem er svona mjög góður fítus í þessu. Hér fyrir neðan erum við með vegakort. Þið sjáum að getum við slökkt á vegunum. Ef við zoomum okkur vel inn að þá koma aukavegir, þá koma slóðarnir
Ef við förum síðan út aftur og þá detta slóðarnir út og eingöngu aðalvegirnir eru inni. Við getum slökkt á hérna talningarsvæðinu, þetta er svona útlína þessa talningarsvæði sem við höfum talið hreindýrin á. Við höfum kallað þetta Kárahnjúkasvæði sem fyrir vestan Snæfell og Eyjabakkasvæði sem þar sem austan fjallsins. En getum slökkt á þessum ramma, við getum slökkt á niðurstöðunum, við getum slökkt á yfirlitsmyndunum og hér væri hægt að bæta við þennan lista og kveikja og slökkva á einhverjum öðrum upplýsingum ef séu þau komin inn á þetta á annað borð. Hér förum við á milli talninga. Ég sé að þetta nær til sannsagt 23. júní 2013. Og hér sjáum við niðurstöðurnar fyrir hvert ár um sig, fyrir hverja talningu um sig og alveg hérna alveg til 1994. Við höfum ekki talninguna frá 1993 inn í þessu vegna þess að við gátum ekki staðsett hreindýrin þá. Þetta byrjaði svona sem hálfgert þróun af verkefni og við vorum ekki konir með staðsetninga möguleika á einstök dýr á þessum tíma. Hér er ein mynd og þið sjáuð að gæði að myndgæðin þau hafa líka breyst. Þetta er 20, þetta næri við 21 ár þessar talningar og hér hefur allt breyst á þessum tíma og ef við skoðum til dæmis skýrslu frá seinustu skýrsluna þá lítur hún svona út. Þurfum að hlaða þessari skýrslu niður, tekur nokkra sekúndur en hún er komin hérna og þá er hægt að skoða hana og seinustu skýrslurnar líta sem sagt svona út. Hérna sjáum við fluglínurnar sem við förum, kílómetri á milli lína á Kárahnjúkasvæði en 2 kílómetrar á milli þeirra á Eyjabakkasvæðinu. Og ef við höldum hérna áfram þá sjáum við fluglínurnar eins og við flugum þær í þetta skipti. Gulu punktarnir eru myndirnar sem eru teknar. Það eru teknar myndir með reglulegu millibili á Kárahnjúkasvæðinu með yfirleitt 400 metra á milli lína og þar sem við sjáum dýr að þar er flóin slaufa yfir og við sjáum að það gerist til dæmis hérna og hérna. Þetta var mjög snjóþungt held ég, þannig að það voru fá dýr og við skoðum hvernig umhors var á svæðinu. Er það gulaspeldið? Það er að vísu ekki rétt hjá mig, það er mjög blautt á þessum tíma, mjög blautt hér til þess að vesturöðránum, allt á floti. En ef við förum í talninguna þar á undan, í mætalninguna 2013, þá lítur þetta svona út. Það er sem sagt, þetta er einhver böggur sem ég hef ekki séð áður. Þetta á ekki að breyta um lit. En myndirnar, þær sýna í rauninni aðstæður á svæðinu og það er nú þannig að niðurstöðurnar að þær fara eiginlega alfarið eftir þessum aðstæðum. Ef það er svona mikill snjór eins og þarna er sýndur að þá voru náttúrulega fá dýr sem heldur sig þarna. Við höfum bara rétt aðeins hérna í lokin bara til þess að sýna ykkur fyrstu skýrsluna að þá lítur hún svona út. Þetta eru þarna eru 21 skýrsla sem hægt er að nálgast. Og hún lítur, fyrsta skýrslan lítur svona út. Þetta er sem sagt þróun á 21 ári skýrslur af þessum hérna talningum. Þetta byrjar sem sagt mjög svona frumstætt allt saman
en verður síðan fallera og fallera eftir því sem árin líða. Og svona voru hérna niðurstöðurnar setta fram hérna fyrst. Kannski eitt í lokin bara hvað ég nú komin með? Þetta því að kenna ég ekki með mús og er styrður í puttunum. En hér líka samantekt á niðurstöðum. Þetta sem sagt stöflarit sem sýnir niðurstöðurnar alveg frá upphafi. Þetta þetta stækka upp, það annars vegar Kárahnjúkasvæði hérna og svo Eyjabakkasvæði hér. Kárahnjúkasvæði sem nær frá 1993 til 2013 og Eyjabakka talningarna sem voru frá 2003 til 2013. Græna súlan er seinni talning, bláa súlan er fyrir talning en það bleika súlur hérna þar sem voru þrjár talningar. Í stuttu máli þá virðist dýrunum fjölga hérna fram til 2000 og þá svona ferðum heldur að fækka aftur en það sem gerist hér 2008 þegar í rauninni það er vorið eftir að hálslón fyllist að þá kemur ljós að dýrin eru meira miklu leiti horfin bara af svæðinu. En það skrýtna er eða einkennilega er að það gerist nákvæmlega sama á Eyjabakkasvæðinu þó að inngripið þar hafi verið miklu minna heldur en Kárahnjúkamegin. Þeim verið síðan fjölga aftur dýrunum eftir 2008 en með bakslagi á tveimur árum 2011 og 2013 en það helgast að því að þessi vor voru mjög einkennileg. Þau voru snjóþung og síðan var í seinni talningunni í lok júní var svo mikil bleita sem hefur greinilega áhrif á hegðun dýrana. Ég læt þessu lokið og þakka fyrir mig. Takk fyrir þetta, Kolbeinn. Ég held að við skulum bara bíða með spurningar almennt þangtir í lokin. Umræður. En næst hér á mælendaskrá Rán Þórarinsdóttir, dýravistfræðingur hjá Náttúrustofu Austurlands. Og hún ætlar að ræða hér burðasvæði Snæfellshjarðar. Komið sæl. Ég ætla að kynna hérna niðurstöður skýrslu sem að koma út rétt fyrir jólin síðasta ári og við Kristín Ágústdóttir unnum. En gögnin sem að liggja þessu til grundvallar, þeim er safnað á árunum 2005 til 2013 og burðarsvæði Snæfellsjarðar. Ég ætla að vinda mig bara strax í rannsóknarspurningarna sem ég ætla að leggja áherslu á í þessum fyrirlestri. Ég kemst nú svona ekki með góðu móti kannski yfir alveg alla skýrsluna en að þetta er aðeins dregið saman hérna í nokkur svona aðalatriði. Og það var þá fyrst og fremst hvar eru burðarsvæði Snæfellsjarðar, hve margar kýr finnast þar á þessum burðartíma. Og síðan er raunar seinni hlutin, má tengja breytingar á háttum burðakúa við Kárahnjúkavirkjun eða öðrum þáttum. Og eru slíkar breytingar endilega neikvæðar eða varanlegar? Og þegar finna á burðarsvæði þá er spurning hvar á að leita þeim. Þar urðum við náttúrulega að takmarka okkur að einhverju leiti því að Austurlandið er stórt og útbreiðslusvæði þessarar hjarðar einnig. Skarpiðin kom aðeins inn á það en heyrist vel í mér það náttast.
En það, þessi hjörð, það hefur verið gerða tilraunir til að, svona í grófum dráttum skilgreina útbreiðslusvæði hennar og, það hefur meðal annars verið gert með mörkum veiðisvæða og það er þá þessi tvö veiðisvæði, eitt og tvö, sem eru merkt hér innan rauðra lína á, myndinni. Og út frá þessum veiðisvæðum höfum við líka skipt Snæfellsjörðinni í tvær undirhjarðir eins og Skarpjörn kom inn á og það er þá Norðurheiða hjörð á veiðisvæði 1 sem er þarna langstæst lengur til vestur og síðan Fljótsdalshjörð á veiðisvæði 2. En það má einnig sjá útbreiðslusvæðið með þessum ferðum mertu GPS-kúna Skarpjörns og þar sjáum við að, Fljótsdalshjörðin nýtir sitt svæði ansi vel og fyllir vel út í allt veiðisvæðið og, betur gerir betur en það því að hún nær þarna aðeins út fyrir veiðisvæðið til austurs og, hluti þessar kúa fóru sérst niður á, svæði 6 og 7 eins og Skarpjörn kom betur inn á. En innan þessa svæðis ætluðum við að leita en þetta er ansi stórt þannig að við vildum takmarka okkur enn frekar og það var þá að halda okkur innan eða í námunda við framkvæmdasvæðið og, einnig gátum við stuðst við upplýsingar sem til lágu fyrir úr einstaka talningum eða heimildir heimamanna um svo kölluð hefðbundin burðarsvæði sem eru raun og veru bara allar þekktar staðsetningar kúa á burðartíma fram að þessum tíma. Á þessari mynd, ég veit að þeir sem sitja aftast sjá kannski ekki vel svona neðarlega á glæruna en, þá eru þessi grænu eða röndóttu svæði, það eru svona í grófum dráttum þekkt burðarsvæði fyrir 2005. Og svarta línan markar í raun og veru útlínur talningasvæðisins eða rannsóknarsvæðisins sem við ætluðum að, leita á. Og það sést þarna að hefðbundin burðarsvæði ná þarna aðeins út fyrir til norðurs á hjá Norðurheiðahjörðinni á veiðisvæði 1 og það átti líka eftir að koma á daginn að okkur gekk ekki nógu vel að, finna allar kýrnar í þeirri hjörð á burðatíma. Það er voðalega þægilegt að sitast niður áður maður fyrir og, skoða málin og, teikna einhverja línur og blað hér ætlum við að leita en hvað gerir maður svo þegar dýrin er bara ekki þar eða, geti ekki verið til friðs og færa sig. Þetta eru svona þessi típisku vandamál sem að, rannsakendur standa fyrir og eða lenda í og þá var ákvörðunin að, við myndum reyna að fylgja kúnum eftir ef að dreifing þeirra breyttist en þó innan ákveðina marka þannig að, við reyndum að halda okkur innan þessara veiðisvæða þannig að, þegar okkur grunaði að kýr fór að fara mikið niður á, veiðisvæði 6 og 7 eða, færa sig til austurs og þá, fylgdum við þeim ekki, eftir á öllu leiti en En svona stækkaði raun og veru svæðið, brúarauðrafinn bættust við og austurheiðar bættust við og þá vorum við raun og veru með skilgreiningu á þessu talningasvæði, þetta eru nú bara nöfn sem við notum kannski fyrst og fremst fyrir okkur. Þetta eru ekki allt kannski þekkt nöfn, örnefni, en, sum eru vel þekkt. En þarna sjáum við að austurheiðar, þá vorum við komin aðeins út fyrir veiðisvæði 2. inn á svæði 6 þannig að okkur tókst ekki einu sinni að, fylgja þessum upprunalegu markmiðum alveg eftir hvar voru dýrin 2005-2013 þau voru hér hérna er sem sett búið að tekna inn á allar staðsettar kýr sem fundust á þessu tímabili punktarnir sína einstakar kýr eða hópa kúa með eða án kálfa grænipunktar eru þá kýr sem eru bornar með litla kálfa en rauðu hringirnir eru kýr þar sem að kálfur sást ekki einhverjum tilfellum hefur eflaust hafa kálfarnir yfirsést svo eru slett af kúm sem kannski hafa mist frá sér kálfa
En megninu til eru þetta eflaust kýr sem eiga bara eftir að bera. Kristín sér öll kort hjá mér eins og hjá Skarpinni og teiknaði upp burðarsvæðin með þessu kjarnaþéttleikamati. Nafnið hljóma flókið en það sjálfum sér ekkert mjög flókið að lesa út úr þessu. Það í raun og veru bara útlínurnar, græna svæðin eru þessi svæði, þessum dýr fundust. Og gulu svæðin eru 50% af þessum dýrum, þar sem að þéttleiki dýrana hvað mestur. Þannig að þetta eru svona heitu svæðin innan burðasvæðisins. Þetta sem sett sama löguð öll þessi ár, en ef við skoðum árin sitt í hvoru lagi, ég veit að þessar myndir eru litlar og ekki auðvelt að kannski átta sig á nákvæmlega hvaða svæði við erum að skoða. Snæfellið þó þarna sýnilegt og hérna jökullin, en í raun og veru það sem að þessi mynd kannski sýnir helst að dreifingin þó nokkuð breytileg milli ára á þessu tímabili. En þó hún sé breytileg, þá var alltaf skörun við dreifingu síðasta árs. Og þessi skörun var mismikil, en hún var áberandi lítil í þremur árum. Og það var 2007, 2008 og 2013. Og ástæðnar eru eflaust ekki þær sömu og kannski ekki hægt að slá því föstu, en 2007 það er það sá tími eða það ár þegar framkvæmdasvæði nær inn öll Vesturöræfi og langt inn á Múla. Þannig að framkvæmdir eru örugglega allavega á fullum þunga. 2008 eru framkvæmdir enn í fullum gangi en auk þess víða mikill snjór. Þetta var svona fremur snjóþungt vor. Og 2013 þá var framkvæmdum lokið en þetta var áberandi snjóþungt ár á hálendinu. Í öðrum árin var skörunin 47-57% eða töluvert hærri. Það virtist semst vera sem að kýrnar þær hreyfðu sig til milli ára en aldrei mjög langt í einu. En ef við höfum bara talið tvisvar, kannski með 5 ára millibili, þá höfum við fengið tvær ólíka dreifingar sem að væru kannski ekkert tengdar. Næsta spurning var þá hve margar voru þær. Sú spurning er í raun og verið tvíþætt, það þá annars vegar hve margar voru kýrnar í hjörðinni, því að hún var ekki, stærð hjörðarinn var ekki alltaf svo sama. En svo var það kannski heldur aðalega spurningin hve margar af snæfellskúnum nýttu þessi burðasvæði. Það verður að taka tillit til stærð hjarðarinnar þegar meta á fjölda kúa inn á burðasvæðunum og stærðin var mjög breytileg á þessu tímabili. Skarpin fór nú í það aðeins en í grófum dráttum að þá stækkaði þessi hjörð, fjölgaði dýrum í hjörðinni fram til 1976. Svo dróst saman fram til 1995 og þá fór hjörðinni aftur að dýrum að fjölga í hjörðinni fram til 2008. Kolbeinn byrjaði að telja 1993 og það bara ekki hægt að standast á freistingu að krifja svoleiðis gögn því það mjög sjaldgæft að maður komist í svona langar talningaseríur. Og þess vegna tekið það tímabil aðeins fyrir, sérst frá 93 og þangað til að ég byrja með þessar athuganir 2005. Og á því tímabili þá stækkar hjörðin 77%. Þannig að það ber að hafa það í huga þegar maður skoðar notkun kúa á þessum burðasvæðum. Og auðvitað fjölgaði dýrum inn á burðasvæðum. En þeim fjölgaði umfram fjölguninni í hjörðinni. Og það er raun og verið það sem þessi mynd sýnir. Þetta eru gögn frá Kolbeini og ég hef stuðst mikið við þau gögn. Og þetta er sem sagt
hlutfall kúa í hjörðinni sem að nýta vesturöræfi. Já, talningarnar hans og náttúrstofu Austurlands voru ekki alltaf á sömu svæðum en ég tók hérna vesturöræfin fyrir sérstaklega að því að við áttum líka gogn fyrir þetta sama svæði og þetta voru líka þau svæði sem að voru hvað mest nýtt af þeim svæðum sem að Kolbeinn tók fyrir og hérna sjáum við alveg klára skýra aukningu á notkun svæðisins á þessu tímabili frá 93 til 2004 þegar burðavöktunin hjá mér fer af stað hjá náttúrustofunni. Og ef við skoðum hjarðirna tvær aðskildar að þá þróunin mjög ólík þarna á milli hjörðin norðan jöklu. Henni, hún fámenn í upphafi en þeim fjölgar í raun og veru allan þennan tíma og dreifa út sér meira. Telning af jörðu reyndist í sumum árum ill framkvæmanleg og þess vegna var talningarátakið á þessu svæði mjög mismikið milli ára. Og það leiði til þess að það ekki niðurstöðunar endurspegla ekki endilega fjölda kúa á talningarsvæðinu. En þeim virðist þó fjölga snögglega á svæðinu eftir 2009 og það þessi tími sem að Skarphéðinn kom inn á að virtist vera flutningur tilfærsla dýra út af Fljótsdalsheiði til austurs en hugsanlega líka til vesturs eða norðurs eins og sagt hér fyrir austan. Árið 2013 skiluðu kýr sér ekki inn á talningarsvæðin þarna fyrir í Norðurheiðahjörð. Það ár var óvenju snjóþungt og þá grunaði okkur að það væri önnur svæði notuð til burðar í snjóþungum árum. Talningar Kolbeins gáfu það líka til kynna og aðrar eldri talningar á dreifingu burðar kúa. Varandi Norðurheiða hjörð að þá þá ákvaðum við að stækka leitarsvæðið. Leitarsvæðið sem sagt þessi svarta umgjörð og 2014 og 15 þá töldum við úr flugi og höfum svona aukið áherslu á flug í þessum athugunum og fundum þá kýr á Jökuldalsheiðinni sem að við hefum misst af þarna 2013. Þannig að þetta eru raun og veru eftir að þessi skýrsla kom út að þá höfum við tekið þennan lærdóm með okkur inn í áframhaldandi vöktun. Fljótsdalsjörðin, þar fækkaði dýrum lengst af sérst eftir að vöktunin hjá mér fór á stað 2005. Og við vorum að finna frá 21-49% af þeim fjölda kúa sem við áætluðum að voru í hjörðinni. En þetta kannski ekki mjög hátt hlutfall en á sér eflaust að mestu leiti eðlilegar skýringar. Það erfitt að finna dýrin á þessum tíma. Og svo spurning hvort að allar kýr skili sér inn á burðarsvæðin. Geldkýr koma örugglega ekki inn á svæðin. Og síðan eru þær kýr sem að bera seint eru hugsanlega ekki komnar inn á svæðin. En það sem vakti athygli var þetta að eftir 2009 þá lækkar þetta hlutfall tilfinnanlega af dýrin sem við erum að finna úr 42-49% niður í 21-33%. Þá var það tengdust þessa breytinga Káranjúkavirkjun. Hérna getum við skoðað dreifinguna, hún sérst innan þessara svörtu lína og setta í samingi við framkvæmda svæðið og þá sjáum við að það burðarsvæðið eiginlega bara það sama og framkvæmda svæðið. En til þess að sjá eitthvað samingi á hérna, það mjög erfitt að meta svona áhrif og útiloka aðra þætti frá framkvæmdum og áhrif sem að framkvæmdi gætu haft. En ég reyndi hér að skipta framkvæmdum í þrjú tímabil og í raun og veru í þrjú svæði líka. Það hérna tímabil 1, 2 og 3. Það áður en lónin fyllast.
sem svona við upphaf framkvæmda. Við náttúrulega byrjuðum ekki fyrir 2005, þannig að það vantar kannski tímabilið fyrir framkvæmdir. En þarna sagt, svona ekki mikill gangur eða þetta ekki komið vel af stað, þetta bara svona byrjunin. Svo hámarks framkvæmdar þungi þarna 2007-2008 eða 9. 2009 þetta nú aðeins farið að róast en umferðin ennþá mikil. Og síðan 2010 og til 2013 og þá framkvæmdum lokið og bara rekstur tekin við. Þá get ég skipt dreifingunni eftir þessi þremur tímabilum og þá fáum við þarna tölvert ólíka dreifingu fyrir eða í upphaf og við hérna hámark og svo eftir. Norðurhjörðinni hérna sleppt að því að niðurstöðurnar endurspegluðu ekki endilega rétta dreifingu þannig að þess að hún væri ekki að rugla okkur þá horfum við hér bara á Fljótsdalshjörð. Og þá erum við með tímabili 2005-2006, þá aðal þungin á þessu svæði, það að segja út á Fljótsdalsheiði og aðalega þá í nágrenni við veginn. Og það voru þarna sjálf virkjunin og hérna addit framkvæmdir hérna á nokkrum stöðum út á heiðinni. Síðan tímabil 2 þegar allt í hámarki, þá hérna fyllist hálslónið. Það líka farið af stað með framkvæmdir austan við Snæfell og við áfram með töluverðan þunga hérna út á heiðinni. Þá dýrin líka búin að færa sig töluvert til norðurs og í raun og veru mjög lítið sjá það ekkert svona gult svæði inn á Snæfellsöræfunum, austan eða vestan við Snæfell. Og tímabil 3 eftir framkvæmdir, að þá í raun og veru aðal framkvæmdirnir þannig mjög innarlega á Múla, í kringum Sauðarvatn, Sauðarveitur. En annars hlutur með kyrrum kjörum og svona vísbendingar að dýrin séu þarna eitthvað að feta sig aftur inn á gamla slóðir. Þungamiðjurnar burðar endurspegla þetta, það að segja, ég að nota tíma en í grófum dráttum að þá ferðust dýrin í átt frá framkvæmdum þegar þær voru hvað mestar og út á Fljótsdalsheiðina en virðast þarna 2011, 12 og 13 vera hugsanlega að færa sig aftur inn eftir. En það voru náttúrulega aðrir þættir en framkvæmdir sem geta haft áhrif á dreifingu dýra. Það var það aðgengileiki fæðu, gæði gróðurs, magnið eða þéttleiki gróðurs og hugsanlega öryggi, það að segja fjarlægð frá byggð og mannaferðum og svo jafnvel spurning hvort að kýr leiti í flekkótt snjólög, svona eiginlega eins og rjúpan til þess að falla betur inn í landið. Til hægri á glærunni þá ég með svona stiku sem að sýna upp eða niður, þetta raun og veru hæði yfir sjávarmáli og hvort að þessir ólíku þættir leiði til þess að dýrin færi sig ofar eða neðar í landi. Og þá getum við séð að aðgengileiki fæðu og magn gróðurs, að það eftir raun og veru að fá þau til þess að leita niður, en gæði gróðurs og öryggið ætti að fá þau til þess að leita ofar í landið. Við skoðum hæðadreifingu eftir snjódýft og það kom í ljós að bláu árin hérna eru snjóþyngri árin og í þeim árum voru dýrin neðar í brúnum eða dalbotnum en í snjóléttum árum voru þau ofar. Þannig að það hafði greinilega áhrif á dreifingu dýra. Einn hafði nýgræðingur greinilega áhrif. Nýgræðingur kviknaði fyrst á þessum gulusvæðum þar sem að kýrnar voru í mestum þéttleika. Og ég sýni nú bara eitt ár hér en það líka mjög ljóst að í snjóþungum árum þá kviknar nýgræðingur seinna og eiginlega bara ekkert farin af stað á þeim svæðum sem kýrnar eru. Ég held að sleppa þekjugróðus nema það að þær voru þar sem að kýr voru í mestum þéttleika þar var gróður þekjan meiri sem að kannski kemur ekki óvart. Varandi umræður á dreifingu og þá í stuttum máli þá komi ljós að dreifingin breytileg en hún skarast alltaf við dreifingu síðasta árs en mjög mismikið
og lítilskörun bendir til einhvers konar truflunar. Það getur verið mikill snjór, en það getur líka verið framkvæmdir eða truflunar af mannavöldum. Og við þyrftum raunar fleiri ár utan framkvæmdatíma til að meta þennan eðlilega breytileika, hvað venjulegt. Fjöldin, þá hann eiginlega tvískiptur, það þá sérst, áður en við áður en vöktunin hjá náttúrstofunni hefst að þá jókst notkun burðasvæða umfram fjölgun í hjörðinni en á þessum vöktunatíma að þá fækkar kúm á burðasvæðum umfram fækkun í hjörðinni. Færsla burðamiðju bendir til samhengis við framkvæmdir að það séu sérst þarna einhver fælingar áhrif og svæði sem áður voru nothæf til burðar minnka allavega sem nemur uppistöðulónum og mannvirkjum. Við vitum að snjóalög úrkoma og nýgræðingur útskýra hluta af breytileikanum sem kemur fram en þau útskýra ekki færsluna sem að kemur fram 2007 þar sem að dýrin kippast svona áberandi meira til en venjulega og í átt frá framkvæmdum og það útskýra heldur ekki fækkun kúa á burðasvæðum sem að verður eftir 2009. Líklega sú fækkun einhvers konar samalögð áhrif og aukið umfang framkvæmda fram til 2009 auk snjóþungra vora þrengdi að hentugum svæðum það sérst snjóþungt þarna bæði 2008 og 2009 auk þess var hjörðin á þessum tíma svona nokkuð stór þetta neikvætt þessar breytingar þessi færsla skiptir hún einhverju máli fyrir dýrin Við vitum að í maí þá takmarka snjór ennþá aðgengi af fæðu. Kýr vilja fyrir alla muni vera það sem kalt og lítill gróður. En það þurfa þó eitthvað að geta. Við vitum að hefðbundi burðasvæði sem að burðasvæði lágu og liggja í návígi við framkvæmdir og kýr eru sérstaklega varar sig á þessum tíma þannig að alla væri hægt að segja nei hvað áhrif séu líkleg. En ef nóg á góðum svæðum, þessi nýgræðingur og snjóalög eru ákjósaleg, verða þessi áhrif minni. Maður getur jafnvel litið þannig á það að kýrna sig að gefa gömlum svæðum hvíld, gott að rótera aðeins. Þó þarf alltaf að reikna með að taki tíma og orku í að kynnast nýju svæði. Kýrnar vita þá ekkert hvar á að finna bestu bitana eða hvernig auðveldast að komast á milli bestu svæðana. En ef önnur truflun lítil og ekki snjóþungt, þá eru þessi mælanlega áhrif greinilega lítil. Ef ofan á framkvæmdi bætast hins vegar aðrir þætti sem hafa neikvæð áhrif, til dæmis snjóalög, aukin þéttleiki dýra, aukna veiðar, meiri truflun, þá eru dýrin verið í stakkbúin en annars til að bregðast við og þurfa þá kannski grípa til drastískara aðgerða eins og að yfirgefa svæðið. Þau hafa þó yfirgefið svæðið áður eða upp úr 1976 en nú eru þessi svæði sem þau eru að fara inn á, þau eru að mestu full setin, þannig að þetta ekki alveg sambærilegt. Og við vitum að á svæði 7 þá fór fjöldin yfir öll viðmiðunumörk þó að það hef ekki komið fram í talningu fyrir 2012 og við erum enn að vinna því að fækka dýrum það niður í ásættanlega fjölda með háum kvóta. Við getum sem sagt brugðist við með veiðistjórnun en þetta kostar þá tímabundi mjög hátt veiðiálag og þetta mikill ágangur bæði veiðimanna og hreindýra. Þannig að þetta skiptir máli. Hins vegar þá eru vísbendingar að þungamiðjan sé að færast aftur í svipað horf eins og var fyrir framkvæmdir þó við getum ekki alveg fullir það ennþá. Við þyrftum fleiri venjuleg ár til að fylgjast með og sjá hvort að kýrna sé að koma tilbaka. En líklega og vonandi verða áhrifin ekki varanleg og ekki mikil ef dýrin fá öðru leiti frið á svæðinu. Takk fyrir. Takk fyrir þetta Rán. Þá hefur komið að fjórða á síðasta erindinu. Það Guðmundur Guðjónsson, landfræðingur hjá Náttúrufræðistofnun Íslands. Hann fer yfir gróður kort. Á útbreiðslu svæði Snæfellsjarðar. Þú ert hér.
Komið í sæl, heyrið í mér hérðan. Heyrið sæmil í mig eða á ég að koma. Það tala í mikrofónu. Það tala í hann, já, ok. Það tala þess að fá að hækka. Þá sé ég þetta, já. Það sem ég ætla að fjallum núna og hvernig ég tek þetta að ég tala fyrst aðeins gróðurkortagerðina, ég veit að það margir hérna sem vita lítið hana og ég, til útskýringar og síðan ætla ég að taka gróðurkortagerðina og gróðurfarið á þessu, við köllum þetta, þetta vinnuheiti á náttúrufræðistofnun að kalla þetta norðaustur hálendi, þetta náttúrulega austfjarða hálendi en ég breyti ekki út af því og við gerum það í tengslum við gróðurfar á miðhálendinu öllu, við lögum í fyrra Nei, fyrir tveim árum síðan við að staðfæra gróðukort af öllu miðhálendinu, öllu sem kortlættir. Og síðan í lokin ef tími við stil þá ætlum ég að sýna dæmi dreifingu gróðufélag á miðhálendinu. Og þá það gróðukortagerðin. Hún hófst 1955. Og þá voru menn frá Rala, þetta var Rala áður, þá voru þeir að kortleggja jarðveg og einhver fekk þá hugmynd, var ekki sniðut að kortleggja gróður til þess að meta beitarþól á afréttum. Og þarna byrjuðu þeir og gróðukortleggjarnir var lengst af undir stjórn Yngva Þorsteinssonar sem margir hérna þekkja. En gróðulíkillinn var búinn til eða flokkunarkerfið af Steindóri Steindórssyni. Og þarna fyrsta vettvánsgagnið, það mynd á gnúperafrétti þarna, og eins og ætið síðan þarna menn ganga landið og flokka gróður og landgerðir og gróðurlíkillinn, hann gróður flokkar eftir gróðurfélagum flokkar í gróðurfélag eftir ríkjandi og einkennandi plöntutegundum Lítt ógróðugland, land flokkaði 15 landgerðir, gróðurfélög, þau eru 100 talsins, þau eru tekið saman, sem síðan tekið saman í gróðurlendi sem eru 23 og gróðurlendin eru tekið saman í gróður samfélög sem ég ætla að sýna ykkur núna á eftir nota mest og þau eru 6. Gróðurþekjan flokkuð í 4 flokka. Og þarna Steindór Steindórsson með stúlku, ungri stúlku og hún hætti fyrir 3 árum síðan vegna aldurs í gróðukortagerðinni. Þetta búið að standa yfir langa tíma og dæmi notagildi, annars konar notagildi gróðukortana. Þau eru grunnur að vistgerðakortum og notuðu mat á umhverfisáhrifum, ferklegra framkvæmda. Grunngagn við skipulagsgerð, undirstaða hverskins náttúrurannsókn og ákvörðun á landnýtingu og gróðukortin gefa vísbendingu ræktunar til dæmis sem ræktunarhefni, skógræktarskilyrði, beitargildi. Þetta er það sem sést. Þetta er það sem sést. Er það þessi hérna? Þetta er það sem sést hverju sést. Já, já, kemur næsta klæra. Það er játtað mig ekki að því. Og náttúruverndargildi, ástandsland, dýralíf og svo framvegis. Notagildið ansi mikið. Staða gróðukortagerðar á Íslandi, ef við tökum neðri myndina, þá sjáum við að hvað kortlagt, annars vegar á hálendi og hins vegar láglendi. Það 13% eftir og ókortlagt af miðhálendinu. En á láglendi, í heildina eru 2/3 landsins kortlagðir og við erum að vinna hörðum höndum að því að staðfæra gróðukort af láglendi núna. Svona já. Og staðfæring, markvist hefur unnið að staðfæringunni á gróðukortunum á miðhálendinu. Og undanfæri 10 ár auk starfsmanna gróðukortagerðar náttúrufræðistofnunar Íslands unnu 3 starfsmenn náttúrustofu Vestfjarða verkinu með stuðningi af fjárlögum til styrktar atvinnusköpun á Vestfjörðum. Náttúrufræðistofnunan hefur einnig notið mikil stuðnings Landsvirkjunar við staðfæringuna og kortlagningu sérstaklega hérna fyrir austan.
Verklag við staðfæringuna þannig að eldri gróðukortagögn voru endurteiknuð og uppfærð eftir nýjustu myndkortum loftmynda og innröðum gervitúlamyndum. Mörg gróðufélaga voru lagfærð og gróðufélagum breytt þar sem augljóst þótti. Einnig var stuðst við tiltaka loftmyndir, ljósmyndir. Ekki var farið sérstaklega á vettvang til að kynna vafaatriði en korti mun verða í stöður endurskoðin eftir því sem aðstæði leifa. Nákvæmnin þannig að hún miðast við 1:25,000 og minnstu kortlögu flákar eru 100 fermetrar. Og hérna sjáum við hefðbundið gróðukort lagt, þetta ekki af þessu svæði hérna en þetta tiltakagögn sem ég hafði. Þetta hrefnubúði við Hvítárvatn í næstu því 500 metra hæð. Og þarna undir hlíðin til dæmis C5, það birkiskógur og svo sjáum við X setu eða þott fyrir aftan aðra gróðutegundir á eyrunum þarna og það sýnir gróðuþekjuna. Þarna myndin meira í þrívídd og þetta bara til þess að þið geta áttu ykkur á nákvæmninni í þessu. Hérna eru gróðusamfélög á miðhálendinu og byggðu ykkur að taka sérstaklega eftir svæðinu hérna norðaustur hálendinu sem við köllum og til samanburðar við svæði húmesku heiðarnar og borgfisku. Þetta dæmi framsetningu, þarna gróður þekjan á miðhálendinu, flokkaði þrjá flokka og svo að gróður fara á norðaustur hálendinu, það gósenland og auðnir. Gósenlandi, það gróðurinn hérna mjög fjölbreytilegur og kjarngóður. En auðnirnar eru miklar, en á auðnunum finnst gróður líka þó að hann auðnir eru meða við 10% eða minni þekju. En þær eru, inn á milli svona hlaupagróður sem við köllum. Og gróðukortagerðin á norðaustur hálendinu 1968-1971 Eitt var upphaflega kortlagt vegna sauðfjárbeitar, sérstaklega. En frá 74 var saumað við og bætt inn í það sem búið að kortleggja vegna virkjana á forma. Eftir aldamótin var ný kortlagning mikil vegna Kárahnjúkavirkjunar. 2010 var lokið við að staðfæra og endurskoða eldri gögn af 1750 ferkilometra svæði og þar að voru 1/3 vegna Kárahnjúkavirkjunar, það var kortlagt náttúrulega beint stafrænt og með miklu betri tækni en áður. 2010 var ný kortlagning á Jökulsdalsheiði sem að Rúnar Ingi sem hérna situr á fremsta borði sá að framkvæma í samráði og hann vann hjá okkur þá á Náttúrufræðistofnun staðsettur hérna fyrir austan. Og það var hvorki meira enn í minna 450 ferkilómetrar sem þar bættust við. Og það sýnir bara, en stór hlut að því voru auðnir en allstað gróður á milli og fyrst hann var, mjög vel tækjavæddur og komst hratt og þetta var árangurinn. Og hérna sjáum við gróðulendi, þennan fláka, sem eru samt frá Jökulsá og fjöllum og austur á Hraun og alls eru kortlaðir þarna 4500 ferkilómetrar. Hérna nú til gamans stór hluti af svæðinu sýndur í þrívídd horft til suðurs á jöklunum og þarna bættu við gögnum frá Skarphéðni. Að þessu verða ekki 5 hérna dýr sem voru mert þarna. Og hérna sýnum við algengustu gróðurlendi á svæðinu og
Það þetta græna stinna staramói og hann náttúrulega miklu meiri á Fljótsdalsheiði heldur en á norður heiðum. Og blátt víðimói þeir sjá að hann meiri fyrir norðan. Appelsinu gult og gult mýri og flói. Hérna kemur gróðukortið svo að kemur að skepnunni með hreindýrafars upplýsingum ofan í og ef maður skoðar það og bara leið og við sáum þetta og lögðum með Dóni þá fengum við sömu niðurstöður og þau hafa fengið þetta, Kristín og Skarphéðinn að stinna staramóin lang algið, þetta mest í honum og það virðist fara á milli en svo náttúrulega mýri og flói líka En þetta bara rétt til að sýna ykkur hvað möguleikarnir eru miklir með þessu gögn þegar þau eru orðin stafrænt. Það ótrúlegt hvað hægt að nota og hvað gögnin eru góð. Hérna annarsvæði, ég var nú búin að finna út hvaða vatn þetta Getur eitthvað sagt mér það kannski? Nei. En þarna ennþá augljósara hvað Stinnastaramón vinsæll hjá skepnunum og það virðist nú vera að hérna farið á skepnunum stjórnist algjörlega svindinni og lostætni gróðusins. Hérna nærmynd af gróðulendinu við Snæfell eða Hálslón og Eyjabakka. Gróðusamfélaginu og síðan algengustu gróðulendin á sömu slóðum eins og ég sagði áðan Stinnastaramóin grænn og Víðimóin blár og votlendið gult og gullitt og gróðusamfélögin og landgerðir. Annars vegar kortlagt svæði á miðhálendinu utan jökla og hins vegar norðustur hálendi eins og við köllum það og þið sjáum að þetta hérna ekki ósvipað. Moslendi til dæmis jú, það aðeins meira á hérna hálendinu norðustur hálendinu og votlendi talsvert meira en moslendi þetta segir ekki allt þetta samantekt og hérna sjáum við mosagróður á miðhálendinu öllu og takið eftir því að þetta mosagróður ekki hélumosagróður sem að sýn einhverju næstu glæru en þið sjáum það mjög lítill mosi hérna á þessu svæði sem til fjöllunar og annars vegar eru gróður samfélög og hins vegar gróðurlendi og ef við segjum gróður samfélagið moslendi það á miðhálendinu 19% og 17% á norðaustur hálendinu mosagróður En ef við förum í gróðurlendin, þá mosagróður 14% á miðhálendinu, 4% á norðaustur hálendinu, en hélumosagróður akkurat öfugt, hann 5% á miðhálendinu, en 13% á norðaustur hálendinu. Og það kom í ljós við flatamálsmælingu á gróðurfélögum að hélumosagróður algengasta gróðurfélagi á öllu svæðinu. Og af því gróðurfélagið grasvíðir sem flokkast með hélumosa, það 7% og það hugsanlega hérna einhver næring í því fyrir hreindýrin og þetta mest á hraunum. Og þá ætli ég að sýna ykkur
dæmi dreifingu gróðurlenda á miðhálendinu. Ég sé að 5 mínútur ætti að vera passlegar. Hérna sjáum við votlendi og þetta bara takið eftir því hérna samanburðinum á þessu svæði miða við önnur svæði á landinu að ég fer svolítið hratt í gróðurlendin en þið sjáum við hvernig þetta inn og langt. Þetta flóin. Ég sé svo illa á þetta að ef ég ruglast eitthvað þá látið þið mig vita. Og næst á mýrin að koma. Ætla aðeins að leifa ykkur upp. Hvað gerist núna? Já. Og svo kemur hérna fléttumóin, þetta briskju, fléttumóin næstur og þið takið eftir því að sko fléttumói, svona hefbundin eins og er á auðgóli heiði til dæmis, hann finnst ekki og er ekki kortlaður hérna, hann ekki í það miklu mæli að vera hægt að taka það út, en þetta fléttumóin og síðan kemur grábrískingur sem svona út allt og þið sjáum hvað hann í miklu flákum að vísu oftast bara í 25% gróðuþekju en hann ekki kortlaður heldur mikið inn á þessu svæði ekki nema á auðnunum. Og þá er það víðimóin. Nei, það mosið þarna, já. Þetta dreifing mosa, það ágætt. Og síðan kemur hélumosin. Þá bendillinn okkur á dóni, svona, við sjáum hvar hann mestur. Nei, þetta áfram mosi. Ég sé nefnilega ekki á þetta. Ég þarf að halda svona. Þarna kom hélumósin. Hélumósin þessi mósin sem alveg onni í sverðinu fyrir þá sem ekki þekkjan. Og maður hérna tekur því vall eftir því að landið sé gróið en hann svartur, mjög dökkur og grasvíðirinn mjög algengur í honum. Sjáum þarna neðstu myndina þeir sem sjá hana, já, og efri, þarna mosi og hélumosi myndin í miðinni. Og grasvíðir þarna í hóninu. Þarna kortveggja sem myndin sem var að byrtast. Og þá er það stinnastaramóin. Og þetta hérna bara stinnastara mói og svo hann kemur stinnastör með smárunum og það það sem hérna mest, sjáu þið hvað þetta mikið magn og bara miðað við aðra hluta landsins þá var þetta einna mest og þéttast sem ég hef séð sko. Og þá var það gráiðinn. Víðimóin. Það nokkra gerðir af víðimóa. Og þið sjáið hvernig hann dreifist sko, nyst á syðri hlutanum og svo náttúrulega allt og vex eftir þessu norðar dregur á norðarheiðum. Og
Ég mátti til með að sýna næsta gróðufélag og sem betur fyrir ekki mikið af því og eiginlega ekki neitt, það hefur ekki verið kortlagt á hálendinni hérna en þið getið ykkur til hvað það það lúpínan og ég ósku ykkur bara til hamingju að hún skuli ekki vera allar heiðar hérna. En þá það spurningin hvort að ekki sé brýn ástæða til að kanna gróðufarsleg lífsskilyrði norður heiðahjarðarinnar á nýjum útbreiðslustöðum til norður. Fyrst að gekk svona vel hjá Rúnar Inga fyrir nokkrum árum síðan að bæta við þetta, þá á þetta ekki að vera svo mikið mál. En að lokum, frá 1975 hefur gróðukorta gerð af norðaustur hálendinu að miklu leiti verið í tengslu við ýmsar virkjana framkvæmdir. Í upphafi var kortlagningin kostuð á Orkustofnun og Rarik en á síðust áratugum af Landsvirkjum. Með þessu hefur náðst að kortleggja mun stærri svæði en annars hefði verið hægt með því að fjármagni sem Náttúrufræðistofnun hefur haft yfir að ráða. Og hefur kortlagningin aukið mjög við þekkingu á svæðinu. Hérna. Og þá þakka ég fyrir mig. Takk fyrir þetta, Guðmundur. Núna við langar að biðja alla fjóra fyrirlesunum að koma hér upp. Þegar nú opnum við hér fyrir almennar spurningar og umræður og það ágætt að allir fjórir fyrirlesara standi hér uppi. Og þið hafið í þessum erindum þá hafið þið séð niðurstöru vöktunum sem Landsvirkjun hefur verið að standa fyrir og markmiðið með þessari vöktun hefur verið að kanna áhrif framkvæmda á hreindir og burðasvæði hreindýra. Og ég veit að hér eru margir sem hafa skoðanir á alls konar hlutum og Landsvirkjun er líka að skoða hvernig að halda áfram með áframhaldandi vöktun. Og mér langar því að átta hér hvort að hér sé ekki einhverjar spurningar til einhverjar annarkvort vissra aðila sem fluttu erindi eða þá almennar spurningar og þeir sem eru hér þeir munu sjálfu meta hver best til þess fallin að svara viðkomandi spurningu. En orðið laust, gerðu svo vel. Enginn að ríða vaðið. Ég skal spyrja að þá einna spurningar allavega sem mér langar til að vita. Ég á það til að sækja hér hreindýra veiði leyfi. Og mér langar eiginlega bara til að vita hvort að þessi veiðistjórnun eða þar að segja það sem er þá mismunandi veiði álag eftir mismunandi landsvæðum. Það verður að reyna að stjórna stærð hreindýra stofnsins. Er þetta að segja eitthvað til áhrif þessara veiðistjórnar á þessa vöktun og á það þó nýðistu hvernig menn að meta hugsanleg áhrif framkvæmdanna hreindýrin? Eða er líka að segja kannski eru áhrif veiðistjórnarinnar sjálfrar líka eru þær töluverðar? Ég gerir ráð fyrir að þetta sé annarkvort Skarphéðinn eða Rán sem langar til að svara þessari spurningu og þess vegna mega þau bæði koma hér upp og reyna að svara. Ég get ríða á valið og kann reyna að vera stutt orður en það náttúrulega mjög ljóst að veiðin hefur áhrif á stofnun og við mótum með veiðanum hvað dýrin er mörg. Við tökum mið af því að þéttleiki dýrana fari hvergi yfir eitt dýr á ferkilometra að vetralagi. Það svona þumarfingursregla, það vantar náttúrulega heilmikið að gögnum til þess að kannski undirstinga það og skoða þetta mismunandi eftir stöðum og eftir tíðarfæri líka. En það sem við göngum út frá því og kvótinn miðar að því að tryggja það og eins og Rán hafi bent á að þá fjölgaði þeim og mikið á svæði sjö, það djúpavogur, sveitarfélagið,
fóru upp í næstu við tvö dýr, 1,8 minnum mig, og þar handvirt fækkuðu við þeim. Síðan kom ég inn á það líka þegar dýrunum fjölgaði á fljóstaseginni, yfirgáðu vesturarafinn og fóru að býta sumalagi út á fljóstaseginni, þar sem að hafði, var sem sagt vetrabeitiland og þá höfðu ávíkjör af því að álagið á þá haga erðu á mikið og þá sem sagt gátt við auki kvótann og fækka dýrunum. Síðan náttúrulega sáu þau bara sjálfum þetta og fóru af svæðinu. En þetta svona stuttu máli. Já, það bara ótrúlega erfitt að aðskilja áhrif á þætti. Maður sér breytingu, hún mælanleg, en að aðskilja hvað virkjun, hvað umferð, hvað truflun af völdum veiða, það mjög erfitt átt að sjá. En í veiði samhengi samt allt í lagi að átt að sjá því að þetta veiða álag sem við erum með á Íslenska hreindýrastofnunum eflaust með því mesta sem að fyrirfinnst. Þannig að það ekkit ólíklegt að það hafi áhrif. En það mjög auðvelt að mæla þau áhrif þegar kemur að fjölda. Og þetta náttúrulega bara mjög nákvæmlega stýrt. Ef við viljum fækkun að þá fáum við hana fram með veiðum. En önnur áhrif, eins og fælingar máttur sjálfra veiðana, það miklu erfiðar að mæla það. Og alls ekki hægt að útiloka að það hafi áhrif. Það eru tvær spurningar og nú veit ég ekki alveg að nú þetta sýnt hérna í streymi, hvernig þessi geta að færa þennan mikrófón á milli. Já, allt ræn, það mjög góð hugmynd. Þið fáið hérna tveir, kynnið ykkur og spyrir spurningu og ég menn endurtaka spurninguna og svo kemur hér einhver upp í hondu. Ég heiti Þór Þorfinnsson og ég með eina spurningu miðað við niðurstöð þessara rannsóknar skýrsla og gróðurkortagerðarinnar hver ásættanleg stærð stofnsins í dag? Hver skattur í stæmis? Eða hvaða tölur í gangi ásættanlega stofnstæð miðað við svona þessar rannsóknar sem hafa verið fram þessa og niðurstöð þeirra? Ég taka næsta spurningu líka. Kannski svona svipuðu stað. Ég Rúnar Ingi heiti ég og ég spáði og sagt að það var eitthvað eitt ferkilometr og bak við eitt dýr í sumarbeit. Vetrarbeit. Er gróður farið á þeim stöðum en það að segja hver þessi stöðu er? Skarpi, ég legg til að þú endurtaki þá spurningu sem þú svara hverju sinni fyrir þá sem eru að horfa einhver stöður utan. Ég svo gleymin að ég man hvað Rúna Ingi sagði og spyr ég þig bara aftur. En þetta náttúrulega mjög rétt sem þú segir. Og þetta veikir hlekkurinn í þessu mati okkar. En þetta það eina sem við höfum. Við myndum vilja... Já, spurningin var hvort að eitt dýr á ferkilometra sé ekki daldið ómarkviss nálgun þar sem að gróðusamfélög eru breytileg eftir svæðum og uppskera á annað og bara ég tek undir það og það sem að þyrst að gera væri að klára gróðukortleggja hreindýrahaga og síðan að gera uppskjörumælingar og kanna þetta nánar og við sem sagt höfum mikinn áhuga á því og vonandi mun eitthvað vera gert á næstu árum við svona stefnum að því. Þór Þorfinnsson spurði ásættanlega stærð. Það nú dáltið flóki spurning og erfitt að svara henni og hérna miðað við það að það væri eitt dýr á ferkilometra á öllu Austurlandi þessi mörg sem ég talaði þá held ég að stofnið mætti vera tvisvar eða þrír sem stærri heldur en hann í dag en það líka þarf að skoða það með gróðufarið í huga og eins og þið sáum með Norðurheiðahjörðina þá eru svo stór svæði þar sem að eru með minni gróður heldur en 10%. Þannig að þetta dálítið flókið að svara þessu. Og gegnum tíðina hefur nú oft verið reynd að stefna því að halda stofninu stöðugum en það hefur ekki alltaf tekist og núna síðustu árum hefur hann bara verið á uppleið en kvótinn hefur verið mjög hár núna síðustu árum til þess að reyna
að stoppa þau og þetta orðið líka auðveldara með þessu kerfi þar sem við skiptum landinu niður í svæði. Það gildir ekki sama á öllum svæðum. Við erum til dæmis, eins og hefur komið fram, við erum að fækka í Djúpavogi, þar sem við urðu á mörg, en á Seyðisfirði og í Mjóafirði og á því svæði hafa þau verið talin og fá og mætti fjölga og það sem sagt veiðum stýrt hann að þeim fjölgi þar en síðan það kannski ekki okkar að ákveða það nákvæmlega hvað þau eiga að vera mörg og við getum ekki alltaf stjórna því þau fóru þarna norður eftir þau eru að nema norðaustur landið ef að þeim heldur áfram að fjölga þar þá munum þau leita út á Melrakkasléttu og síðan yfir til Mývetninga ef að þeim heldur áfram að fjölga Mér langar aðeins að bæta við spurningu Rúnars. Þessi gögn eru í raun og vera bara að berast núna og við erum alveg farin að leika okkur með þessar tölur en það tekur okkur líka smá tíma átt okkur á því hvernig við getum notað þetta. En í síðustu vöktunarskýslu sem að í vinnslu og þar höfum við verið að taka sem sagt þetta heildar landsvæði og taka út flokka sem ekki henta til hreindýrabeitar eins og allar þessar auðinir. Það sem að gróðurhullan er minni en 10% og byggð svæði, ræktuð svæði. Tökum þetta allt saman út og reiknum sem þéttleika hreindýra á þau svæði sem eftir eru. Þannig að það er hægt á þeim svæðum sem hafa verið gróðurkortlegu og þetta verður örugglega framtíðin. Fleiri spurningar. Er verið að vakta rétta þætti? Einhver sem hefur skoðanir á hvað eigi að vakta? Já, ein spurning, gerðu svo vel. Hún sælagriði, við hittum Unnur Karlsdóttir og takk fyrir fróðleg og frábæri erum við gaman að sjá þetta. Það sem ég var að velta fyrir mér, við hafa verið að rannsaka fælingum á virkjana og mannvirkja á virkjana framkvæmdina en svo hafa orðið breytur líka í náttúrunni, mér skilst það eins og heiðagæsastofnin hafi stækkað gríðarlega, hafið þið séð að haf, það er raun og verið þeir sem er í þessum hópum miðað að þið hafið öll verið að monitora eins og gróður og hreindýrin. Hefur það áhrif á hegðun hreindýranna í hugum og gagnvart beitt? Eru þau kannski að víkja sér undan, sem sagt, keppinautunum? Ég veit að þessi dýr get ekki endilega sömu tegundirnar, sömu plönturnar, en getur þetta, er heiðagæsin breyta í einhverju þessu síðustu gögnum? Það sýnst ekki með það. Já, áhugaverð spurning, hefur heiðagæsin fælandi áhrif á hreindýrin? Hver þorir í þessa spurningu? Já, hvort að heiðagæsin hefur áhrif á hreindýrin? Stutta svarið að ég hef það ekki á tilfinningunni, en það þarf eitthvað meira heldur en að hafa eitthvað á tilfinningunni. Við vitum að heiðagæs hefur fjölgað gífurlega á Austurlandi. Við reiknum með því að séu 100.000 heiðagæsir á Austurlandi í dag, stofnin eitthvað 390.000. Og síðan á Snæfellsöræfum er þéttleikinn meiri heldur en annars það. Þetta er ekki jafnt yfir allt Austurland. En það eru sveiflur í þessu sérstaklega geld fuglinum. Við fundum 1000 heiðagæsir í sárum 1979 og 80. Þeim fjölga inn á Eyjabökkum og þeim fjölgaði bara og urðu 13.100 árið 1990 minnum eitthvað svo leiðis. En síðan hefur sástofn farið niður í 5-6.000 en þeim hefur fjölgað á Jökulkvíslinni og hafa nýtt hálslóni aðeins og þeim hefur fjölgað mjög mikið í Kringisvörðana. Þegar maður tekur fyrir og skoða gæsabeitina svona almennt að þá almennt er hún náttúrulega ekki nema smá brot af sauðfjárbeitinni. Það er svona að reikna með því að þau skrif sem ég hef skoðað í sambandi beit að þá eru svona 16 rollur í einni, 16 gæsir í einni kind og það eru hvað 100.000 kindur á Austurlandi, ég veit ekki hvort að helmingur að gengur og sæði 1 og 2 svona sirka, þannig að í samhenginu ennþá í sambandi við sauðfjárbeita þá
gæsin afskaplega lítill hluti af því. En þetta eins og ég sagði, þetta breytilegt eftir svæðum og þyrfti bara að skoða nánar og ef hann heldur áfram að fjölga þá náttúrulega verður þessi spurning meira áreiðandi. Mér langar að bæta við þetta að ég hef séð oftar en ansi oft að gæsin hún sækir í stinnastöruna og stinnastörun vinsælust hjá hreindýrunum en það kannski engin samkeppni ennþá en hver veit seinna. En ég mætti aðeins bæta við að þá hefur náttúrstofan eitt af hennar hlutverkum að fylgjast með gróðri á Snæfellsöræfum. Og það hefur verið settir út reitir sem við fylgjumst með og það var farið þessa reiti núna í Kringisvannana í sumar. Áður voru þeir skoðaðir fyrir 9 árum og það skýrsla í smíðum og þar geta menn lesið sér til það hvort af og hversu miklar breytingar menn sjá á gróðri. En það er ljóst að það eru allmikil beitar á sig sem koma fram í þessum reitum og það þess að stinnastörin, við sjáum hana bitnarlegin róð og síðan að kortsúran. Hún þess að mjög hrifin af kortsúru og rífur hana upp, étur náttúrulega blöðin og rífur líka upp plöntuna og étur ræturnar. Fleiri spurningar? Já, alveg hann aftast. Ég var að spyrja loftslagsbreytingar og þá við sjá breytingar á þessum gróðursamningum, heiðagæsinni og frættkráðan og svo möguna hreindýrum. Það eru loftslagsbreytingar sem við kannski sjá, það hafa ekki áhrif á vistfræði þessara dýra og planta hér á þessum svæðum. Aðra spurningar með, ef að taka þessa bara. Spurningin hvort að loftasbreytingar séu að hafa áhrif á vistfræði, þar segja gróður, sem geti síðan aftur áhrif á heiðagæsir og hreindýr. Hver tilbúin að reyna að svara þessu? Það gróðusérfræðingurinn. Sko, þar sem að ég hef séð síðasta áratug, þá víðir, og þegar við öll séðan náttúrulega, að rjúka upp oft þar sem maður ekki séðan áður og það víðir, aukin víðir, hann svolítið að eyðileggja gamla gróðurlykilin sem að Steindór gerði á sín tíma vegna þess að, jú, víðir var í þó nokkrum hluti af þó nokkrum gróðufélögum En núna þyrftum við kannski að fara að bæta víði við í ríkjandi tegundir í svo mörgum fleiri gróðufélög. Og svo annað kona sem heitir Marta Reynolds er frá Alaska. Hún hefur verið að gera mælingar á uppgeislun frá gervitunglum og á ég ekki alveg klár Kolbeinn getur nú útskýrt það kannski betur, en þar kemur fram að gróður á Íslandi er að aukast og ef ég fer rétt með það þá meiri aukning á Vesturlandi heldur í hérna fyrir austan og kannski það hreindir að hluta til að kenna, ég veit ekkit það beint, en það eru breytingar. Ég gerði stúdíu fyrir Landsvirkjun, bar saman gervitunglamyndir, spott gervitunglamyndir sem voru teknar annars vegar árið 2002 og síðan 2010. Þetta 8 ára millibili, bar þessar myndir eins vel saman og nokkur kostur það var tekið tillit til mismunandi sjónarhots frá myndskannanum, það var tekið tillit til mismunandi sólarhæðar, það var tekið tillit til landslags og svo framvegis. Út úr þessu kom að gróður í Kringilsárana, þetta var bundið við Kringilsárana næsta nágrenni,
út úr þessu kom að gróður svo lítið í framför ef eitthvað Að hér og þar má sjá jákvæða breytingar en það var hvergi hægt að sýna fram á neikvæða breytingar að eitthvað væri í verra ástandi 2010 heldur en 2002. Nú Kringilsá rani náttúrulega það svæði kannski á landinu sem erfiðast eða óhagstæðast að gera svona tilraun á vegna bara landhæðar og vegna þess hvað allt gerist þar mjög seint, mjög hægt. En það kannski ekki hægt að heldur að ætlast til þess að búast, ekki hægt að búast við því að sjá mikla breytingar þar sem beit, bæði hreindir og gæsa, stöðu allan þennan tíma. En sem sagt, það aðeins munur hér og þar, kannski lægðum og á þeim stöðum þar sem kannski skjól og styttra í grunnvatnsborð, að þar má sjá jákvæða breytingar, en þær eru mjög óverulegar. Mér langar aðeins að bæta við þetta, að stuttasvarið kannski við vitum það ekki, en þetta mjög áhugavert og eitthvað sem okkur langar að vita meira og það þá ber að hafa í huga að hreindýrin eru arktísk dýr, þannig að hærri hitastig, meðal hitastig þarf ekkit endilega að vera jákvætt fyrir hreindýrin. Og líka að hafa það í huga að meiri gróður þekja eða meiri gróður ekki það sama og meiri gæði gróðurs. Og þegar hreindýrin eru annars vegar þá virðist gæði gróðurs skipta mjög miklu máli. Og eitt sem að skipta máli þar er þá hversu lengi nýgræðing að finna. Og það fylgir gjarnan snjóbráðunum. Þannig að ef snjóbráðunin eitthvað sem klárast fyrr, þá getur það haft neikvæð áhrif á nýgræðing. Það að segja að hann þá bara yfir styttri tíma og það gæti haft neikvæð áhrif á hreindýr til lengri tíma. Hins vegar líka líklegt að fellivetrum hefur fækkað og það virðist vera hugsanlega áhrif af breyttu veðurfari, mildara veðurfari, mildari vetrum. Þannig að áhrifin geta verið í báðar áttir í raun og veru. Hvað eru fleiri spurningar? Gerðu svo vel, Arnór. Mér langar til að mér fannst að þarna austan við Háskóla, Landsvirkjun hefur grætt þar upp verulega fláka af landi. Mér fannst að ekki koma fram á gróðurkortunum uppgræðslusvæðin sem hafa verið inni að svona mannavöldum á síðustu árum. Hver er ástæðan fyrir því? Er þetta ekki myndað núna síðustu árum? Já, það spurt sem sagt gróðusvæði og svo uppgræsla sem hefur verið fyrir austan Hálslón og af hverju svo uppgræsla sést ekki á gróðukortum? Aðalástæðan fyrir því svo að þetta svæði var kortlagt 2002, minni mig, og hefur ekki verið farið á svæðið síðan, en við höfum reynt að uppfæra eftir gervitunglamyndum og nýjustu loftmyndum, en líklega hafa þær ekki sýnt þessa breytingu en það það stutt síðan að grætt hefur verið upp. Það sést mjög vel á gervitunglamyndum. Já, nýjustu núna. Já, en líklega ekki þegar við vorum að endurskoða þetta. Þetta við kom þenni. Það var mjög jákvæð fyrir landgræðslu fulltrúan að fá þessar upplýsingar. Það var hann sjálfur sem var uppfæra á gróðukortin og teikna hérna. Niðurstaðan þetta sést vel á gervitunglamyndum sem hafa verið skoðað nýlega, en gróðukorti sjálfa að þetta eitthvað þau eru gerð, þau ná lengra aftur í tíman. Fleiri spurningar?
Ég vil benda fólki að það eru meiri veitingar hérna og við erum ennþá með þessa fjóra fyrirlesara hér sem geta svarað frekari spurningum. Þannig að mér langar að þakka öllum fyrir að koma hingað og mér langar að þakka sérstaklega þessum fjórum fyrirlesum hér fyrir mjög áhugaverð erindi og ég legg til að við klöppum fyrir þeim. Takk fyrir.